ketahui olehmu bahwasanya ilmu tasawuf itu ialah pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati. Jadi nang kita rancak mendengar tasawuf tuh. Artinya berkenaan tentang masalah ilmu hati. Sama ada kelakuan dari hati tadi yang dipuji seperti merendah diri, tawadhu, atau sabar, dan sifat-sifat terpuji lainnya. Nah, jadi yang dinamakan ilmu tasawuf itu adalah ilmu yang membarasihi akan hati kita. Di antara yang membarasihi hati kita itu adalah dengan adanya di hati kita ini sifat-sifat yang terpuji, sifat-sifat yang baik. Tawadhu, sifat yang terpuji, sifat yang baik. Arti tawadhu itu merasa dan kita menganggap bahwa diri kita ini uyuh dari orang lain. Artinya kadada di hati ini merasa harap dari orang lain. Tawadhu naranya. Apakah guru tawadhu itu andakannya di pakaian? Artinya bilanya pakaiannya yang murah-murah misalnya, atau yang buruk-buruk misalnya, itulah orang tawadhu guru. Bisa jadi, bisa juga kada jadi. Arti bisa jadi itu selama di hatinya kada merasa harap dari orang, maka tawadhulah inya. Mungkinlah guru orang yang berpakaian larang bermerek kah so. Jika umpama baju tuh ya harga nang 1 juta misalnya nih bajunya. Selawar lepesnya tuh sesuai 3,5 juta misalnya. Kemudian misalnya galang jamnya tuh harga 50 juta misalnya. Adakah guru galang jam 50 juta? Se-M kan ada galang jam tuh. Harganya. Mau guru larangnya? Larang ay. Mun kita duitnya dada. Mun orang lebihan duit kayak buhan bos batu bara. Sehari pokoleh misalnya 100 M. Siapa ada se-M tuh? Nah ketika kita melihat orang yang memakai pakaian yang mewah, yang larang, yang mahal, apakah orang itu kada tawadhu guru? Apakah orang itu sombong? Bisa jadi, bisa juga kada jadi. Kenapa guru? Inya nang naran tawadhu atau sombong itu adanya di hati. Jadi jangan pernah kita menyangka jahat, menyangka kada baik lawan orang, apakan lagi sampai memastikan akan orang lain itu mempunyai sifat takabbur, sifat sombong. Meskipun nang kita lihat nang kaya-kaya sombong. Nyanang naran di hati andakannya kadenang tahunya selain inya dan Allah Ta'ala. Nang inya pun hati itu. Kalau misalnya kopiah buruk, baju kumal, kada begosok.
Tapi nang bakas pemilu tahun nang dahulu dipakai. Misalnya nih, duduk di buncu-buncu aja. Ya kah? Tapi ketika ini kita kadang menyebati orang lah, contoh aja. Ketika nang berpakaian tadi di hatinya terbersit ya, terlintas di hatinya bahwa aku nang pakaian kayak ini nih, jaga bahasa bahaji itu kuristaan. Aku nih pang orang nang tawadhu. Ya kah? Itu nang begamis, berkopiah haji, berselendang, bersurban, berbolang, duduk di muka. Tuh nyata sudah takabur. Ayo. Ketika diri kita merasa dan berucap di hati bahwa seorang inilah orang nang tawadhu, maka ketahuilah disitulah syaitan membisiki, hawa nafsu membisiki lawan kita bahwa kita ini sudah salah. Salahnya di mana? Merasa tawadhu tadi itu nah. Syaitan membisiki nyawa nang paling harat, nang paling tawadhu, nang lain sombong, apalagi nang bobolang tuh, wah sombong bener itu, pak alimnya perasainnya, dibisiki syaitan, dibisiki hawa nafsu. Ketika maihakan, rusaklah hati kita tadi. Ini kita menilai diri kita dan melihat orang lain. Jadi jangan pernah menyangka, apalagi memponis orang lain itu meskipun punya pakaian yang harat, sombong. Kita tuh memeriksa diri kita, aku ini nambah pakaian nangka ini merasa harat kada dari orang. Artinya tuh kembali ke hati kita juga. Ya kan? Pakaian bagaimanapun, kondisi bagaimanapun, duduk dimanapun, tetap kita yakin akan kita nih hamba. Mintu tuh. Dan kita bisa menilai diri kita seorang. Artinya ketika aku berpakaian nangka ini bisa merusak hatiku. Bisa tersombong aku. Aku mau betapi aja nah baju koko, kopiah, misalnya kopiah putih biasa nih. Aman aja hati. Arti aman tuh kada merasa sombong. Tapi ketika aku begamis misalnya, bersurban atau berselendang, aku nih merasa setengah wali bahasanya itu. Setengah wali bisa ya. Setengahnya meragukan masih. Merasa harat karena pakaian. Itu kan diri kita seorang nang kawa menilai diri kita. Nah, maka hindarilah memakai nangka itu. Dan kita jangan memponis orang, jangan menyamakan diri kita lawan orang lain. Mungkin kita berpakaian gamis, bersorban, berselendang, berbolang, hati kita takabur. Mungkin orang lain kada apa-apa lawan inya. Artinya ketikanya memakai gamis putih, kopiah putih, sorban, selendang atau imamah, bolang, inya hendak ittiba misalnya lawan paguruan inya hendak ittiba lawan Rasulullah, ya silahkan. Kawa menjaga hati itu. Artinya baginya ketika berpakaian yang kayak tadi, dihormati orang kah? Dihapak orang kah? No problem. Kada masalah. Orang ikhlas tuh kan kayak itu. Kada mengharapkan pujian orang, kada sakit hati dengan hinaan orang. Dipuji tidak terbang suai, dihina tidak tumbang. Nah itu tuh orang nang ikhlas. Dihapak orang, pak ianya, pak alimnya, rasa nang macam-macam misalnya nih. Tapi nya ada tahu, kada tahu kisah ini sunnah Rasulullah. Nya hendak menuruti paguruannya, ya sudah.
Jadi kita menilai, mengembalikan ke diri kita juga tuh. Kira-kira aku nih pakaian nangka ini bisa sombong, jangan dipakai. Ada juga misalnya ulun nih guru nah bila pakaian kuristaan nang kaya ulun nih orang nang paling tawadhu. Artinya timbul sombong yang berselimutkan tawadhu. Kayak apa guru? Inya berpakaian biasa, pakaian kuristaan tadi, tapi di hatinya tuh sombongnya timbul merasa nang paling uyuh. Maksudnya tuh orang lain dianggapnya jahat. Artinya aku pakaian kayak ini, aku nih nang tawadhu, nang lain tuh sombong. Nah itu nang salahnya. Lah, jangan salah paham, memaham arti tawadhu itu bukan andaknya di pakaian. Bukan andaknya di penampilan, bukan andaknya diduduk di satu tempat. Jangan pian kira orang nang duduk di tawing halat, inya merasa sombong. Jangan dikira. Dan jangan kita mengira diri kita nang duduk di buncu-buncu, di parak andakan sandal, lalu merasa kita inilah nang paling tawadhu. Jangan pernah kayak itu. Artinya nang salamatun apa? Dimanapun kita berada, yakin akan di hati seorang hamba. Nang haratu orang. Berpakaian kayak apapun, ingat akan yakin akan seorang nih hamba nang haratu orang. Dan memang orang harat pada kita. Kita nih kadang lawan aib orang tahu benar, itih benar. Padahal aib orang tuh paling 1, 2. Nyatu guru engken bener guru nyambati orang nih, aib orang nih. Ya kah lawan bini pemamayan guru aibnya 2 aja. Sedangkan aib kita mana engken, mana pemamayan lawan bini, mana lawan jiran jahat. Macam-macam aib kita kada pernah tali hati, tapi kirakan orang jenang disambat. Ini pentingnya kita mengaji ilmu hati. Kenapa? Supaya selamat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Qalbin salim ini nang perlu kita perhatikan. Mengaji ilmu sembahyang bagus dan wajib hukumnya. Ilmu taharah bersuci bagus dan wajib hukumnya. Ya kah? Nah, mengaji ilmu hati pun bagus dan wajib hukumnya juga. Ketika sudah ibadah zahir kita perhatikan, nah kemudian tunggal di kita ibadah batin ini kita perhatikan juga. Dan sobar di antara ibadah batin tuh, ya kah? Arti sobar itu jar layar rahmah guru bahari, hati tenang, muntung kada bemamai. Hati ini tenang, kada galau, muntung badanai, sobar itu, ya kah? Kadang hati kita tenang, muntung kada kawa tak ucap akan. Bila juga kah lambat bener. Hadang. Kada sing cairan jadi kayak. Iya kah? Mamamai, kada sabar itu. Bila juga kah kawin ya Allah, jangan. Curhat lawan Allah Ta'ala, tapi bemamai curhatnya bemamai malam. Kawinan sudah. Seorang ada sing kawinan juan. Apa ini? Mamai kada sabar narannya. Arti sabar itu muntung baranai. Hati tenang. Kenapa? Meyakinkan dan mengingatkan selalu bahwa yang terjadi semuanya ini kehendak Allah Ta'ala jua adanya. Itu tuh. Tauhid pulang yang main akan tuh. Ya kah? La tukasir hammak ma kudir yakun.
Kamu dosa pusang-pusang. Yakin akan yang terjadi ini sudah takdir dari Allah Ta'ala. Cuma usaha ikhtiar tetap jalan. Kada belapas sama sekali itu. Kita lain Jabariyah, ya kak, terserah Allah Ta'ala. Hendak surga kah, neraka kah? Sembahyang kah kada unda? Terserah Allah Ta'ala. Kada kawan yang kayak itu. Coba pang ucapakan juga terserah Allah Ta'ala. Hendak kanyang kah, kada kah? Unda kada makan. Wanilah kayak itu. Kenapa aja kawan kada sembahyang? Terserah Allah Ta'ala, hendak surga kah, neraka kah? Coba tangati juga, jangan makan nyawalah. Jadi terserah Allah Ta'ala, hendak kanyang kah, kada kah? Orang kawa kayak itu jer. Nah, mbah nang masalah makan, masalah dunia, kada wani terserah Allah Ta'ala. Mbak ibadah terserah Allah Ta'ala, nyata pengolernya mintu tuh. Pengoler nang berselimutkan tasawuf. Ya kan, mengkoler sembahyang tuh, aku ya Allah ulun koler sembahyang. Daripada kisah tinggi pandiran. Belum kenal lagi sia-sia ibadah, wah sabar dulu. Ya ibadah aja dulu, insyaallah kenal lah ya kena. Masih merasa sembahyang kada iya. Sembahyang aja dulu. Kena sampai ya waktunya kena. Apabila nyawa hendak sembahyang, hendak menghadang kada lagi merasa. Ya kan? Orang tetap syariat itu digawi. Itu nggak dikitan melatih hati kayaknya. Sambil dikaji ilmunya. Dengan guru nang bujur-bujur. Ma'rifah bujur di bidang itu tuh. Kadang nang gurunya asal pandir aja juga. Di antara pesan Imam Ghazali, Imamnya ujar sidin ikam hati-hati tertipu dengan orang nang mengatasnamakan tasawuf yang nyata baginya itu koler beribadah. Pandir kisah tasawuf. Intinya koler beribadah. Nah bila nangka itu pengajian semakin mengaji ilmu tasawuf semakin koler beribadah kada usah diumpatigin. Kita ini kalau bisa mencontoh nang jauh di atas kita zaman datu zaman nang Abi Yazid Al-Bustami apalagi zaman Rasulullah jauh benar di atas pada kita nang kita sejaman aja nih Allah ya rahmat bah guru kayak apa sih Din? Oh itu tasawufnya luar biasa, syariat hakikat ma'rifahnya luar biasa, kutub. Yakin kita berataan muktabar sudah pangkat kewalian sidin. Kayak apa ibadah sidin? Tiap malam tuh kada suah absen ibadah malam. Hatta sampai nang garing cuci darah tuh tetap beribadah malam. Ngini mengaji ilmu tasawuf. Tengah malam 4:30 guringan. 4:30 parak subuh guring. Jaga kayak nepang dulu tanggung. Barangnya mun uyuh bapandir dah mata mengantuk bawa becatur kah. Madang subuh bagus juga kayak itu. Daripada taguring hingga 4 Makkah subuhnya tadi tuh nang 9:30 besukan. Tengah malam pandir tasawuf pandir. Orang bahari itu kada banyak pandir imbah dijelaskan guru kayak ini. Nah ini caranya jalannya gawe ibadah orang. Atau kelakuan yang dicela ya kan yang ditegah oleh syarak seperti dengki ya kan behiri di hati juga tuh pokoknya kada nyaman melihat orang dapat nikmat. Dengki itu bisa ya kah? Nang kakak pina ditawai bebinian terus. Bisa lah.
Padahal aja habis perasa ulun gurai tabungas ulun pada kakak ulun, itu perasa ikam. Tapi babinian katujuh lawan kakak ikam misalnya melihat senyum lawan ikam biasa lalu ikam sangit di hati dengki. Nah, itu tuh nang awal-awal terjadi pertumpahan darah tuh di dunia nih, kenapa sabab musababnya dengki itu bang. Qabil ya kah, anak Nabiullah Adam dengki lawan Habil ading. Kenapa? Inya kan waktu turun ke dunia ini naran kadada makhluk lain, jadi kawin tuh kawin antar saudara tapi silang. Nya kembar. Nah, apa Qabil ada biisian ding sanak, tapi ini saripatinya dari surga. Binian Habil dilahirkan di dunia, saripatinya saripati dunia, beisian ding sanak juga. Jadi syariat waktu itu Qabil kawin lawan ding sanak Habil, kawin silang. Nah, ding sanak Qabil nang binian kawin dengan Habil. Qabil dalam hati kada terima, kenapa? Tabungas ding sanak seorang dari surga dari Habil tadi. Tapi ketentuan kayak itu udah syariatnya. Bahiri awal-awal pertumpahan darah bisa di dunia. Gara-gara binian juga bang, ujung-ujung ya kah? Gara-gara binian juga. Jadi mulai bahari banyak sampai wah ini bakal lahir kadang gara-gara binian juga kalau berebut pacar, bapak berebut pacar bis. Mun ampihan ya kah, putik di belakang rumah pirik bisa pacar itu. Dengki kok kada nyaman melihat orang tuh dapat nikmat, nah nauzubillah min dzalik. Amun giptoh kada apa menuruti hendak nangka itu, tapi kada mencita-cita dan kada rasa kada nyaman melihat orang dapat nikmat. Giptoh tuh boleh hendak menuruti dan berdoa juga, ya Allah sebagaimana pian membariinya tuh nah bari juga ulun. Nah itu kada apa-apa kita. Kawan misalnya soal cair ya kah, kawan nukar mobil Alphard, ya kah? Di hati kita, ya Allah sebagaimana pian beri rizki lawan inya kawan nungkar mobil, beri jualun rizki ya Allah kawan nungkar mobil itu. Kada apa-apa bisa ya. Nang kada boleh itu umat. Nah, di hati. Ngini mun nungkar Alphard kawane, antara dua aja lagi deh mamai. Mun kada berjual sabu-sabu aja. Atau pesugihan, nah menangka jahat pulang lawan orang. Dasar bujur guru aja, begawe kada aja, bebacaan aja kesana kemari, ya kah? Atau jadi imam rawatib aja misalnya di masjid Mutakin, kawan nukar Arafat, di mana jalannya? No pulang mencari kesalahan orang, siapa tahu orang ada bahagia. Bos batubara benajar nih belanya, apa lahan nang di misalnya di Binuang Payu jenak dijual, benajar hendak memberi imam rawatib masjid Mutakin nih mobil Arpat, nah kabul aja tuh orang diberi orang, tapi nang hati sudah rigat lalu macam-macam sangit orang dapat rezeki dengki. Dan kebiasaan penyakit dengki ini kebiasaan sesuai sesama. Artinya tuh kebiasaan lah, cuma kada badataan jaka umpama udang pedagang tuh imam lah sama-sama pedagang. Nah, nang toko Saikung berjual baju misalnya, nang Saikung berjual baju tapi nang si toko A ini payu pada toko B. Nah, bilanya si B ini kada mengaji ilmu agama bisa sesuai penyakit dengki itu ada. Kada nyaman hati. Padahal sama, barang sama aja. Harga sama, kenapa orang nungkar terus di situ?
Bisa dia anda punya pembenci di toko undani cana lalu sangka jahat timbul ada di hati. Kebiasaan cuma kada badataan. Dari panggil Pak Guru supaya jangan ada benci di hati kita. Pokoknya ngatakan tuh pang nang badataan ini Allah Ta'ala sudah nang maaturnya, nang mahandakinya. Ketika kita menyadari itu, maka kawa kita menangkis daripada bisikan hawa nafsu kita dan syaitan nang hendak maulah dengki di hati kita. Kita lawan. Hendak ada rasa di hati dengki, itu memang rezekinya. Nah, kayak itu tuh. Allah Ta'ala menghendaki. Nah, kita potong, kita cut. Jangan orang bebinian tuh melihat kawan begalang hanyar emas, nah, ya kah? Lalu rasa ditindihi anu gajah soalnya barat benar artinya jangan ada rasa nang kayak itu. Melihat kawan begalang emas, berdoa mudahan kawan nungkar juga, selamat hati kita. Ini kada menggosip pulang kawan nang dihiga menggawil. Padahal mendengarkan ceramah nih sawat aja menggawil kawan dihiga. Dalang hanyar. Bahutang nyata sudah jenah nang kayak itu rame. Iya kah? Padahal itu sarah orangnya nungkar itu berkredit kahinya. Apa lawan kita pengaruhnya tuh cuma nang lantaran kita ini tadi pang sudah dengki. Nah juga lawan kita nang misalnya dapat nikmat ya kah? Jangan juga terlalu umbar bahasanya lawan nikmat tuh. Sebab kita kada tahu kadang ada orang nang kada ketuju lawan nikmat nang kita miliki. Jadi jangan terlalu jaka umpama makan wah ini mamlah jangan tapi diposting. Ya kah? Ini seorang juga mencari jalan orang dengki lawan seorang setumat kena posting. Saldo tabungan diposting. Apa tujuannya? Hah? Alhamdulillah bagus peng kata-katanya alhamdulillah. Ya kah? Masuk transfer 100 juta. Oh, misalnya. Padahal banyak negatifnya nang kita memposting kayak itu tuh. Nang nyata kawan nang katuju berhutang, nah lakas menghubungi kita. Itu di antara negatifnya. Jadi nang ketika kita beisi nikmat Allah julungi, jaga-jaga juga perasaan orang lain. Kita menolongi orang jangan sampai orang dengki lawan kita gara-gara kita. Nang kita misalnya kada dapat nikmat, ketika melihat orang dapat nikmat jangan pernah bahiri lawan nikmat orang itu. Tetapi mun hendak berdoa lawan Allah Ta'ala, ya Allah sebagaimana pian berinya nikmat nang itu, ulun minta juga. Nah itu selamat hati kita. Jadi mudah-mudahan kita barataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bissawab.